Non tabina kay tiko nga buwan kalon siminani kwa. Balakot sisu na iwalin lang kaketa nga. No mo itabi na bang bauta. No na itabi na kalon na takamana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Greetings and Mbula Binaka in the mighty name of our Lord Jesus Christ, our Savior, this morning. Here at my TV studio in Turak, I'll be your host this morning, Senior Pastor Simeon Mbale, extending our greetings to those who are followers of this program. From 11 to 12 o'clock, the miracle do happens. Thanking you for always availing your time. Thanking you for always following this program, and I believe it's a source of blessing from the studio here at the My TV in Turak in Suba, and I believe most are looking forward to this program, daily program from Monday to Saturday, and again on the 16th day of December, we are dropping towards the end of 2020, and it's a blessing for us this morning to extend our greetings and welcome you for the viewers and for those who are always eager to watch through either Facebook or My TV this morning, sharing our extended appreciation, and we are welcoming you in the mighty name of Jesus this morning. O sabi kinda bagiti ko yan and yata tali ni ngone turango Chisu may na My TV studio may na koroturanga turaki and mataka ni kuwa. O sabi kinda bagiti ko yan yata tali ni ngone turango Chisu bago sibi na loma ni asana itini kaba ni nonda bono obiti thakaun robe mbua kay maduata ngol may na yatu lomay biti na asana mba na asana baka turango ra na bosa nandronga ke na bosa serua ke na mosi na sana baka turango na itasiri tailebu ke rewa na sana kandabu na yatulaw idake malo ambula kitu sabi kinda bagitiwani en studio Turaki en na programu na miracle do happen en matagabina ni kuwa en ata tale ni ngone turango Chisu beke muni sando baka muria te ko na programu na be masulaki ndo baka dortiwa ni na malio ni tini kandua ke na tini karua au sada buteti ko na baka bene binagalebu mbaleto baka mbauta ninda sa bakila kenda sa pagandina dina takan taka mana ni ngone turango Chisu kina nonda bula ko baka mbauta ni kenda sandau nana magiti ko maikina enda be singa lutu lebu kete ko be singa bukilulu ko baka mbauta ninduan na singa bukilulu marautaki ninda nana magital maikina kasi ang wala nga na program kenta sana na magiti kumaikina balete ni ngoy ndo na ngauna ndo bakatite yani kina na kosipeli sen itugutugu binaka membaleti Chisu balete ni kito bakambautan na ibaka tao ti ni ngauna ngo esenga tal ni ndo na iwali nilenga sa baka ruata kitale na bikinda bagiti ko yani bulare may naisana o takaun robe bulare na esana ba urango madua kaimbua na yan anu turanga may tabiuni sa paambula chuani en na eda tali ni ngone turango Chisu kito sabi kinta bagiti wa na matakan ni kuwa na itigo-tigo baka turanga na be turanga ni abusa turanga ni matagali turanga ni toka-toka be ke munike den be turanga ni kor en nonda kor baka turanga en loma ni asane tini ka ba sabi kinta bagiti wa na eda tali ni ngone turango Chisu baka bina kataki chiko yani na vinga ravi na kiana thola titiko na ibua ni nonda bonua kena lotu ena mataka pinani ko o sanga talanga ni ngule daba meu kinta baka tiko kina na nonda mateni to biti kena bili utaki o bang baute ni nana magitiko na mateni to biti baka usibinan raki kenda la ruma ka baka tangau tiko na vinga ravi ni mateni tu na nonda bonua kitu sabi kinta baka tiko yani na studio ni My TV mai Turaki Suba na ata tale ni ngone turango Chisu kina pola na His Excellency the President of Fiji kina bubale sabi kinda baki kabaka bina nakatakichigani na vingarabi na mataka ni kuwa pagano ni binakatiko ni nandua tale na singa binaka
di Bingarabi satu i Matamuni. Sabi kita bagi talitunga en bola baga Prime Minister turangana Prime Minister kina bubale kita sabi kita bagi tiga en ata tale ni ngone turango cisu en matakan ko sianga ngule davi na be ministry taudoko na be kemuni na turangana minister be liu tagi tiga be tambana duindui kita sabi kita bagi tiga en matakan ko en ata tale ni ngone turango cisu kada buti tionga ni na baga bina lebu ni kiana tolati ngalu tiko na Itabi ni donda mateni tu kiana Bingarabi posoti tiko kiana na tau ni uda na dindu ni raki kiana tala kuturu mo bangambau tendi na sianga ni lutu na ibu ni Bingarabi sabi kinta bagi tu ena matakan ni kuwa ena ada tale ni nonda ngone turango cisu ena matakan ni kuwa nabi tambana dindu ni Bingarabi tiko na essential services na the discipline force au kila ni ratarati ko na ya tu liu ni kiana pakapakaraw tagiti ko na nonda matintu kiana panua wako sibinan raki kiana sa tanrapati ko na lomba ni madongo sa tabuti ko ni na pakabinibinaka sa kinta pakitali ko ni na nomuni mbula ena yata tale ni ngone turango cisu ena matakan ko sianga ni ngole dabikina na be bola kede ke baka ke muni sandau tune in live ti ko mai na matakan ko na Facebook sa na My TV ke mem sabi kinta pakitali ko ni ena yata tale ni ngone turango cisu. Siang ni ngule dabi na be songo lotu kede pa Karisto de be tikinango na Karisto ena matakan kuwa sabi kinta bagi tiwani na be liu to doko na gasilebu na general superintendent de be songo lotu na bishop ke na be liu ta kini be songo lotu kede di nonda bonua lomanyo viti sa be kinta bagi tiwani na ada tale ni ngone turango cisu sa taputi tali tungani na pakabina galebu na kiana tuta iti ko na taka binaka na kiana pakatete na kospelis na ituku binaka membale ti cisu na matakan kuwa bale tau bagambauta ni sianga tal nindua na iwalilenga sianga tal nindua na yada me tau bata kina yadana sianga tal nindua na yada me usibita na yada ngo na yada cisu na matakan kuwa ka kitu sabi kinta bagiti ko ani na yada tale ni ngone turango cisu na matakan kuwa siang talangan yung muladabi me kita bagi talitungan director ni My TV Mr. Simpson this morning from the My TV studio we extend our greetings in the mighty name of Jesus extending appreciation thanking you for allowing this opportunity having this program from Monday to Saturday from 11 to 12 o'clock in the day. Miracle do happen. Thank you for availing this great opportunity. And I believe it's a platform whereby Fiji are being blessed through the Word of God. And I take this time to sincerely sending our appreciation and thanking you this morning. On the same token, we greet you in the mighty name of Jesus this morning. Sa akin na pagkitalitungan marama na CEO ni My TV na matakan ni Kuwa, Ms. Rachel Bulaono, sabi kinta pagkitiwan niya na yatatali ni kung iturango Chisu, waka pinakatagitalitungan akin na numnimbula, na takatagalebu, sabi ng karabiti ko na My TV na matakan ni Kuwa. Sa akin na pagkitalitungan ng gasilebu ni New Methodist Christian Fellowship, taltalangase atunay sa posayado Bulaono sa kinda bagi kemuni na natatali ni kon iturango Chisu ka dabuti kon na baga pinakalebu na matakasakan ni Kuwa ni soliti ko enduan na platform enduan na tapatan ni Bingarabi sa may pakayato katiko kina na kalowi viti and then na lomanya sana itin ka ba kau bangambot sa siyang wala nga ni nonta puno viti na lomanya sana itin ka ba sa tetebaya ni na beya sa buru-buru kede beira erachunin labi tu kumai kau pangambau ni di naman ni siangan ni rani kenda dobi tartar enangono bata lagu tu kina na programu menatini kendua kina tin kerua samai pakayang taki endua na tapatang ko me buru-buru ni non rapakalunga tataki na lomania sana tini kaba ni non da bunu viti na be mata tamata tau doko ka wili talangaki na lube biti ar tiko paka Bingarabi paka puli menda be sai bura-bura sandu nanga misal ni nonra bakalunga tataki na matakan ni Kuwa ausana no may modabutan na paka pinagalebu na ken yalo matua taki
na rai votu ke na talai rawa wana turanga na yalo tambu me mai pakarautai ki ne ndua nangau na tali taki me pakataka na mataka ni kua me vure ni nona blessed ki o viti na mataka ni kua sa thabuti tiwane na pawari binaka kito sabe kinta bagi tiwane na studio ni mai TV na mataka ni kua na yada tale ni ngonde turanga o chisu ena matakatalanga ni kua sa kamara o tagi biau me una kinta pakatiko na nonda bulangi ruchi na nonda bulangi na mataka ni kua dapat bina wale ni tiko pataki kenda na italatala mai na talatala lemeki kuri basu na general secretary ni ANCF turanga thabutu tiko mai na banua paka turango naselai nuku tailebu sakin paka saka chiko na nomnimbula ena datale ni ngon turango chisu ena matakani kua kapaka bina kataki tiko ni rawa ni bangalal tek na itabi kenda bingarabi mai bingarabi tiko na matakani kua kau sangat talangani ngule tapa mo kinta pakati ko kina na nonda bulangi talatala tuna yau KPY dabutu tiko mai na koro pakaturanga o tumbou na bono pakaturanga o Lakemba na sano lau kar president tiko ka founder talachunga ni ndomo ni bebueti ministry endua na programu vima mani ono na kaloko FBC ka pingarabitiko and Assembly of God and Calvary Temple. O sakit dapat kia menicigo turanga nei talatala, malo vale bua mbula, malo bandakai, malo vale bua pingarabi, pinak vale bu na pagayo, ka rawani mai tomani tigo kina na pingarabi kau pangambauta, sanana magitigo kina viti na bengo na kede mai na mali wani tini kandua, kina tini kerua. O sabka rua takatale na nongu kinta baka na nomun mbula, karena weekend na sema tiko mai na matakan di kua arna nonda na bulangi tiko ka rona bibu ke tiko na kena masu lagi tiko na ve kere saat tiko patake kenda matakan di kua sombe karena giri tagi tiko mai na nabani telefoni ukilan sa tiko yani screen di my TV landline na 3317-199 se telefoni be kau yakin diwa rua bitu wawalu bitu ana Vodafone se Digicel na bitu ruaba tolu diwa saiba diwa ana matakani kua ana be nabani telefoni iko rawani nangir maikina se bakota maikina no mutex ana matakani kua se dabangan na kai ko ngangan kina se ndakani bula daba iko ndambe kina ana matakani kua yana nabani telefoni iko na rawani ngir maikina se semati ko maikina ni na pakai tori tiko pikenda na pi masulaki na pi ulu tanga suetia so mataka binani kuam iyo ni ber mandanga ni na ngole bitiko ani na matai ni tolu na ulu tanga mer na masulaki tiko na matanga ni kua au sureta mandanga na non rombulan na italatala karena bulangi ni tiko mai na matanga ni kua merau bakam bulan mandanga ibiti ramba na mataka binani kua tatala tenau Samalo, ena boleh ni sa yang ni boleh bina sa na turang na marama suruh nongon ni leo au ni siamo tuma ina wata ni bingara ngwa na my TV and wata ni miracles to happen saka marutagin dar ni may vetomani o vetokani tiku and daga lebongo kabi kena bosin kolo men na masutinga kakako ni mundo sa pamalo tagina boleh na nonra yalo bina kana turang gaslep kawagi na mata timi tausoko ni sonson lotu na kena bitani boy tal kena lo mata ngani pono ni bingkar bengo na may TV nira ni bau sureti me may vitomani tu na daga binaka en mata kan dendai me baga ngani vamdal tati o tron total na nonda program ya ina ndomo ni bebuetin do lago ti na bi mamani ono kina vitu na kaloko en bi mata kan singatambu ya na vulongo te utang sartunga na ono na kaloko me ada buti ko ani na buetin kalima na miniti me vitu ko wa bina na taki na nor lomosul to walis na walis na FBC na kana kambura gitu ko na program ya en matagan de go bonu ni bina tala ni nda sangola ni samuti mo na may TV na matagan ni ko en na sema bata tal tunga na bi matagan singa tampo en na program ya ba ko ngatikan da wati na tura tatala lebe kini bi kita bagi manangan sana tin ko ba
e na matakani kua. Emeni vina kautor tigo na ngau na vinango me boka mbula tale boka ndua ni mbula vinaka ni mata vinaka mai na lube viti na vesai viti vesai burubura ni ndingi mo ni sema tiko mai na bata batongo kamarota kini ndo mai sema ndo mai ndo bata tiko nga na kazabuta na tuyo te vita au na taza ke tiko nga kina ulu ni bono sa taka mai kina no bubuke sa taka mai vecho bana no bubuke nda sema tiko ya uo toka ya uo tale ta sema wala ngani sema tiko mai na mai TV enda sema tiko bata ke lo malangi na ya uo bina ko baka bina ka tale tiko nga kina value taki na tampani benga rabiongo ka rawa kina ni mai sema na bata batongo marama na CEO ni mai TV director ni mai TV baka kina turang nang gaslebu ni New Methodist Christian Fellowship pinaka boka lebu na yalo pinaka boka lebu na kena wasaiti ko na bata batongo menta buke bata kina na lewe viti pinaka sawa lebu pinaka lebu be kenda da sema tiko mai na matakani kua kito sabi kinta bagi tali tiko yani na eta tali ni ngone turango chisu paka pene pinaka takitungani kina obi paka na numiti ko na matakani kua na namba ni telefoni rawani kenda na pese mati tiko mai kina na tolu ndua vitu ndua diwa ya na telefoni ndambe paka ndua se na telefoni be kawayaki na Vodafone na diwa rua vitu wawalu vitu ke na digital number na vitu rua tolu diwa saiba diwa kenda da sanga sema tiko mana matakani kua paka mbula tali tiko yani ena matakani kua pandu ni binaka ni kenda na pese mati na tabanan dendre tabanan rakini bula ko pakambau teni dua na ngau ni salango kenda na pakan dini takakina na yadango chisu ko pakambau teni o koengo na iwali ni lenga beletane pola tambe kabi kenda ni nonda binaka satu ndo ngabua ena matakani kua bikem rongan ital-tal ro bulang itu kana matakani kua tolu tio kana ulutanga me kenda tu na tege bukina o klasa na tege buchanga mai ital-tal lemeki na matai chonga ni ulutanga mena no michonga na nonda panua o viti paka wesi bina na ndraki kenda sala ko turu matiku na ndraki na maki ke na pika na maki to kino viti ndai o paka mbauta ni na kena masu lagi tu na nonda panua viti be kenda nda paka rongo tu mai rani kenda na bibu ke masu na bunada botiko kina ni keto na masu tiko na studio ke tu sabe sureti tali tu ngani na lomba dia sane tini kaba kau pakam bauta sa nonda itabi tau doko menda masulaka na nonda panua da kereabuan na turanga na nona pe marroi ke na nona pe tangumaki paka wusi na pe singa ke na pe awa satu matanda na matakani kua na karochanga de ulutanga na masulaka tiko be kenda na tal tu na au na masulaka tiko be kenda na nonda matentu ona kai masulaka tiko na katolu ni ulutanga sei kwa na lotu na mataka binani kua. Amen. Amen. Turanga na ne mami klo ki mami taza ki tike ani be kemuni na kauko mana ni aza ni lube muni o Jesu Kristo na yado ni sulia mai turanga mi kemi kazi ki na apa tamai ki mami kemi tukilo malangi ki na ngauna bina Kongo bakarongo ina kerkere turanga ni ki mami sama indua bata na lube viti na bata batongo mi kemi bakande itaka sekatali ndo na bonu etiko kina na vinaka be kemuni ndo turanga mataka tale be ki mami na ngauna bina Kongo turanga ni kemi raiti ko be kemuni kemi la vieta ve kemunina ni mami vanua levu na ve kai ado turanga levu baka na kai mosi levu na kai sanga ni taudoko na ni mami klo ia ke mami sanga ni alo leila ni ke mami kila o ni mbula tiko na ni mami vakambula turanga na au obi na Kongo ke mami sarai ve kemunina sa la veti ve kemunina ulu ni velu taki ni mami vanua turanga vinaka baka levu na mata ni tu etolu kumbu na mburi masanga turanga tovata na au obi na Kongo ke msala vieta ve kemunina turanga na ni mami vanua mai nei zambe ni singa na ya tu lau turanga mai na vuoliku tolu na sana mai vono levu na nongo klo turanga na ya tu lo mai viti na ya tu ya sawo viti levu na nongo klo sala veta ve kemuni na ya uo na Kongo turanga na ya tu mamanu do kandavu mbenga na nongo klo kem sam biuta me tatiko na linga muni na mataka ni singa venanga ni kuwa ke to torna ni to itu na nomuni tamata tutu ni vakatula wai na vurvuru baka yalo ke to vauda na ve yalo dala ke to baka molmolu mutaka na ve tubu sanga ni vakana lo mamuni na ina nei mami vanua mai na
mbaravi kina mbaravi mai na yala ni wasa kina yala ni wasa o viti turanga mesana loti ko ni matamuni turanga ke sereka na muni ndrai na bonongo ke la veta ve ke muni na ni mami vanua na ve liutaki turanga e na ve sana na ve liutaki na ve tikina na ve kor na ve matangali na ve toka na ve liutaki na ve matavu vale turanga muni liutaka na kau tau ke viti turanga me la veti meroko me ndo kai kina na yada turanga ke mami lako duru matali tiko ngai ndona ngau nan rendre na mataka ni singa vinaka ni kua waka na mata tiko turanga era bosa tiko turanga o ira na kila na ndraki na nongu klo e na buku ni ndraki turanga sa rorobi viti tiko mai na mataka ni singa vinaka ni kua ia turanga na matai ke mami waka na nomuni tamata Josephati sa rai tiko ngabe ke muni na ni mami klo ke mami sa kadiva tiko mai kina turanga na ndomo ko ya rongo e na lomani ndrano kalili katuva kandua kina na tapa ke msakadiva turanga na ndomo a rongo ya ni katuva ke kina na tamata sambongi vau tena imbulubulu moni takos na buku iviti moni takos na buku ni kena kao tamata me la veti me rokobi me ndokai na eza muni turanga sa masu turanga moni vagaraita ki ke muni ni kalauti ko ni mami vanua ke tu endona ka turanga ke mami vagadala ka tukina na vonongo me ke muni ke msa masu ke me kaliva na ndrama i kalivari na ndra ko ke mami kilase berniali na kena kau turanga me na mai bokoda na ni mami vala turanga ni vagarongo na tuku turanga me ke mami na raindo nuta ki tundo no na matamuni me la veti me rokobi me ndo kai kina na zamuni au kaliva turanga na vure ke na ngau nongo e na ve koro e na ve vonu ni tubanga lala turanga sombe kana matavu vale na nongo klo era lako duru mana ndrendre masuti ke muni na chiova chare ne ya parama muni ndola bana ve vure na lomani wasa lomani ngele turanga vonu za turanga meravakila ni rakawa itaki na ndraki ki mami lako duru ma chiova na ni mami klo vinaka bakale turanga na ya wo vinaka ngo ke mami sama imbiuta na ni mami vonu ve ke muni vonu tale ke mami vakatoka me ke mami tauke kina ke mami vakavina vinaka taka ve ke muni gosaka na ni mami vasu mai na numi kina na ni mami vonu na vonu viti ve ke muni ke me la veta ve ke muni nganga ni masu senga na ya tani tamangu ya saka ngani lube muni ko chisu na ni mami soro ka ni mami vagambula Amen. Turanga ke mami sa thambe wata ve ke muni na ve buka masu na singa levo ndai. Kamanda turanga ke mami vakavina venaka taka na ne mami vonua. Mami vakavina venaka taka turanga na ne mami mata ni tu. Kako ni sapa ka tikora me ngaravi ke mami e na ngauna ke mami sa ambulan dono maka. Ke mami sa tatau na kira rave luta ki ve ke mami. Mami tatau na kana non rambulan na turanga presidente kana non ramata vale. Mami sa kere na ne mami kalo me sa somutu na nomuni loloma. Nomuni ve marroi kana nomuni ve tumberi kana ve luta ki me sa non rivota vota. Mami kere na nomuni ve pakarara matake na nomuni vosa kana ve tumberi nomuni alotambu. Mami sa sere ka pakaya ni kina na non rambula non ramata vale na mataganda indai. Ke mami tatau na wa kina non raitavi na daga ni vengaravi. Kina ndo na ngau na bimbi ni ve lutu yake ki mami bula duru mandono maka na ne mami vonua. Ke mami sa masu turanga na mataganda indai muni sa non rivota pakatelanga kina. Ke mami masula na kana bola ko na kana linga ni vengaravi. Ke mami sa baka tamborira ve ke muni turanga na mataganda indai. Ke mami baka tusana kalo ke va uniali ke mami sing rota ndo na ka. Ini ko ni sa ti ko na kalo sa roti ke mami baka binaka. Kana no mani vosa ke baka sa sing tarana vale ko chova sa wala wale ko ira sa tara. Ke baka talanga sa sinian rawa na korgo chova sa yan rawale ti ko ne baka tawa. Ke mami sa na numa kinabe ke muni na liulu ne mami vonua moni sa baka tawa na manda ng bula ni an rawa ng bula. Me sa marui baka kinakuviti ke na lo ni matamuni na ne mami kalo. Ke mami tataw na ka non rambula na liulu ni matentu na turang prime minister. Baka binakataka non rambula, taumandang non ramata vale, erni sulsoli, erna makumbuna na mataganda indai. Kima mikire ng bula binakasama ibiki mo ni, misa non ribota-bota, meraba kau-kawatagi na ni mami kalo. Kima mikire baka talaki na bibakaramatagi may ibiki mo ni. Bibakaramatagi bakayalo, misa dila may nararama. Dila bikin na non rambula, karaba kau-kawatagi na ni mami kalo, misa kunya mandakin na ng bula bakararabi. Kinambulay baka liudi ke muni na mataganda indai. Ki mami tataw na daga ni ve liutaga non raboli bola nangaw nango indo nangaw nang bolembole ki mami imbula duru mandono maka. Ngaw na ve luteke baka lebu kinanambula ni mami ponua. Ki mami saraba ni ki mami raida turanga taray baka lebu na ni mami imbula. Lebu na maboa, lebu na mabule ki na tarami ni imbula.
Turang ki mami duruma na ni mami vonua. Na lenga na sangata ni koro. Lenga ni matabu vale. Na mavoa. Oira na lubi ki mami. Oira na ni mami durubo ngone leo. Ve matabu vale. Rasa tabatuna ni mami nre. Ki mami sarai wata vi ki munie na mataga dendai. Ki mami tatau na kina non rambula. Ni mami liuli ni matentu. Mami kere turang. Me sa dilai na nomu ni rarama. Me vukei. Me ra vakarara mataki. Me dilai nomu ni vosa. Me sa vangolei nambula. E na whakararabi ke na whakaliuthi ke muni na kalou. Ka na no muni vosa sa kalungata na vanua, sa nona i vota na kalou i te kope. Ke mami raive ke muni. Ni ke mami ke la turanga, no muni vosa kuni kaya ke whakaira sa vilu tangi na tamatel nundonu. Sa tiko vinaka kina na vanua. Ke mami raive ke muni na kalou, me sa siru mai, somu mai, na lewandondonu, ke na whakatu lewandondonu sa mai ve ke muni. Me dilabi ke na lomandra ke ne alonra na ne mami kalou. Me sa kune kina na lewa ke na velu tagi wa kalou. Ka tunduandonga ve ke muni na ne mami turanga. Ki mami rei ve ke muni ni ki mami kala nanu muni vosa e kai ve ke mami. Ni ki mami wakaronta ve ke muni ne mami sala ke na ngā. Kuni ala taka na kalou ke muni kuni na wakandondonu taka na ne mami lao lako. Ko viti e mai mbutuka ni dona sala vela tai. Dona tutu ni sala turanga. Wakai mbasika waka lebu kina. Na mavoa ke na vela e ki ni mbula. Ki mami rei ve ke muni. Ki mami sana sing ni rao ni vuni taka turanga. Ni kai no muni vosa sa sing dona kai vuni rao ve ke muni. Kai mbuto, kai mbuawa, kuni rei na kalou. No muni vosa kuni kai turanga sa sing dona kai vuni. Mena senga ni voka rei taki, tambonga mena senga ni voka votui. Chobo na ne mami kalou. Ki mami kadhibo na no muni vosa ngo. Ki mami sa masu lagi rekina ki ve ke muni. Ki mami tatau naga na tambadaga voka visa. Era boleh voka lebu sara non rei tabi, non rei ni vingarabi endendai. Mami saraba na kalou nambula sa tarai vite endendai. Sa tumbu voka lebu zake tunga na kabor ni mbula. Na basu lawa, na lenga, na tarambe na lawa. Sa senga ni ngayala ni turanga. May na loma ni vono ni zaka. Na loma ni lotu. Tarai ki mami na leo ni vono raramba. Sa senga ni zengu rawa na ne mami kalou. Na wai ni mati ni vi voka mateni taki. Kasa wai ni mate talanga ni vi voka lolo mataki. Ki mami rai vei ke muni. Me ki mami ngai rai tale vei zei turanga. Sa tunduan vei ke muni na vosa ni mbula. Ki mami nanuma na non rambula. Na iliu watao ni tabadaka obisa endendai. Ki mami zabuta na zandra. Ki non ramboli bola ni kua turanga. Ki mami masu. Ki mami kilai senga ni zaka rawa ndina. Ki mami wabina nga na kalou endua na kalou sa mbula. Ki muni kuni rai tu na loma ke na alo ni tamata. Kana no muni vosa sa seni ko yau sa kita na dha. Na dha nga sa tiko vi yau. Turanga. Mataka nendai ki mami masula ki na ve ke muni. Na dha ke nei wala dha. Sa waka tumburi tunga na ve singa na ve ngauna. Ki mami masula ki rekina ni mamilinga ni lawa endendai. Na sa dhila manda veira na rarama sama i ve ke muni. Mera ke la turanga ni koe ke muni duan na kalou. Sengola nga ni ko ni rao ni taroba na dha. Ko ni tangapa na dha. Ko ni wakotia talanga na dha. Turanga mataka nendai ki mami sana numa non rambula. Na ni mami turane o visa liu wakatawa ki mami kere na nomu ni vei buke na kalou. Mera wakarara matake na mataka pinangongo. Dilai nomu ni raram sa kune na wakambauta. Ka kune na wakarabi vei ke muni endendai. Ki mami nanumira turang na le ni vale e na tamadaka wakavisa. Dui na vei vonua e rabi ngarabi kina. Koe re tumai na loma ni vonua. Koe re tumai na vei anu. Vei kor ni daka na vei kor le levu. Vei sangata ni kor ka tuki na non rabi vonua ni vei ngarabi. Mami sa masu endendai. Na leo i viti na ne mami kalou ki mami sa na numira ve ke muni. So rambita pakambala punon ramata pu vale. Turanga na puni tabi ni ve ngarabi. So talanga turanga rapakai lia saranga na non rambula. Na puni dhaka ni ve ngarabi ratuki. Na ki mami na numa non rapu vale. So rambiu mai na viti nani, rambiu mai na ngoni. Ki mami sa na numira ve ke muni endendai na ne mami kalou. Mami kere na numuni ve maroi, na numuni ve vakau kawataki. Sa non rei vota na matagongo. Mami sa serekai na nomuni pagding. Mami serekai ni turang na nomuni nganga. Nomuni reki nomuni marau. Mi non rei vota na matagandindai. Ki mami na numira talanga turang. Erayan rabatu na ni mami. Iduru ni vei ponua. Pono ni soko. Na rara ni wanga buka. Na vei mbara bi kei vitendindai. Na pono raduru mati kumai. Ko irana lako mai tautumba. Ki mami masu vei ke muni. Ki mami rei da turanga na mavua ni mbula. Sa tarai vitendindai. Na wai ni mati vei waka mati take. Sa tumbu lagi tunga na kena levu. Ki mami rei vei ke muni turanga endendai. Ko ira tarambe tukina. Ko ira saramai pakalolo matagi tukina. Ki mami masu talanga na ne mami kalou. Ki mami sana numira kina vei ke muni. Turanga na mataga ni kuwa ni
Se le viti na lo kawai mera weti la veti ka rapaka mulai mai ko sa tador ka tara metukina. Ke mami tatau na katanga be ke muni na ne mami kalon tabaka ni bula. Rambole bo lebo na saka ni bingara vende indai. Na sing ni ko sa sanga ni biru timbe ka turanga ne be kai. E indole tu ni non saka ni bingara. Mam sa maso ende indai mera bukei mera bakarara mataki. Rava kau ataki na ne mami kalon. Don na ososo. Ve ki mami nangona ki mami bulan don maka. Pakaro zabo na mbaki. Ki mami sakere turanga na mataka ne indai. Mera sa bukei rava kau ataki. Mami serga veira turanga nomu ni loloma, nomu ni beba ngoi, non rei vota na mataka ni kwa. Tamadaka ni soko, tamadaka ni vila kwa kina wono mamada. Mami rei dai tumu daki tunga na thonga, kina pakadalaka, en toli ngaun sala. Rabalenga ikina ng bula. Ki mami masu ve ki mani turanga. En mataka nenda, ki mami kadiba na yada ni bula, na yada ni beba ngoi, ki mami kera na ve marroi. Mera marroi kore na leo viti, mai na beba pakadalaka turanga sa yada tu ende indai. Mami masu laga ve ki mani na kalo. E na vei tamba na yan dundua, siang beka ni kimami zabuta. Na vei tamba zaka na loma ni matentu. Kuer na permanent secretaries, kuer na non rei buke. Kuer na lang ni zaka na vei wal ni bola tau. Karang garabo tu na ni mai matentu ende indai. Do na ngau nang bolembol. Ki mai masu e kimani. Mami kera turanga na nomo ni vei buke. Isa turanga. Mera bakara matagi ni alora. Mera kila sampula endo na kalau. Kalau sahro ti ki mami baka binaka. Na vei rak ni bulan duin dia so ke mami zuruma ke mami sotava. Ke mami nanuma vei ke mani turanga. Na ni mami linga ni vei ngarabe so era sa zengumai na zakazaka. So era sa musumai na non rayawan ni zakazaka. So talanga turanga ravangar zakazaka. Mami sa tatau na ka vei ke mani nakaloy nando na ngauna ni baka tataro ke na vei lezaki ke mami tukina. Mami sa masula ka turanga na matakanda me bukei na non rambula. Turangi mami singule da bil tarnga era lenga tu na mataka ndai. So tava na mavoa, so tava na kavoro. Mami sa tatau na gir gi ke muni na mataka ngona ne mami kalo. Sa sombu manda no muni be ding mui. Taraira bukeira va kau tagira. Turanga na ne mami mata nitu. Ke mami sa pa da mbora ve ke muni na kalo. Kana no muni vose za buto taniela me kila talanga kina na tamata. Ni sa pa tulewati o ko sa dezer sar. Ena mata nitu ni tamata isa turanga. Bukan yang lon ko erna linga ni zaka ni vingarab loma ne mami mata ni tu ni sa tu ko ndona kalo ko salewatu na kakedenga mami nanu mabe ke muni mami bonua na bunin rake tos di mai mami kere ba ka na muni vi maru vi ke mami gona ni mami masu mami sa da buten na ba pina naka ki mami sa lingoma ba ka kina na kana isau talengai na matagongona turanga ki mami masu na ba pina naka na punya da muni tisuna ne mami turanga ka ne mami ba bola dondonga. Amen, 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 amen. Anikua, kana no mi veke muni na katolu ni ulutanga. Na no mi tiko veke muni na vei songo lotu ba Kristo. Era sa durian na nema mi pono ba turanga ubiti. Indai. Ka wambauta ni o kwengo na bua ni nonra baka iyo na nema mi turanga. En veyang baki sawoti na nonra baka iyo taka na kena thambe na lutu na nema mi banua. Samai baka potukana, samai bua. Kime mi samai linga di bingarabi na kena tu tagitiko na taka lebu. Na kena baka lisui na mbula me lesu vei ke muni. Me baka potukana taki. Ni sambula o ke muni kina nema mi mbula. Ena singa lebu ni kua. Samai mburoro, era samai toso na vei songo lotu kede na nema mi banua. Sana numi na gangani masu sa tambori vei ke muni na nema mi kalu. Ni sai ke muni nga na kena liu ke muni akai vei pita na ndele ni batungo au na taraki na nungu songo leu di lutu. Binakapalebu na mataka ni kuo ni ke mami vei na numi tiko. Kase mati tiko yani en na loma ni nema mi esane tini kaba mate ni tuo viti na vei songo lotu kede viti enda turanga ke me misala vete vei ke muni ka ke me misana numa vei ke muni samai buru-buru ni rarama samai buru-buru ni mbula na kena pakande otang itu ngana loma muni viti enda belete ni kitu baka tusa ni nema mi binaka satu ndondua nga vei ke muni ke me misala mbora vei ke muni na non mbula sabe liutaki. Na vei songo lotu kede ni lotu ba Kristo evite indai. Oh, binaka ba lew.
ki mami sa tataunaka na non rambula be ki muni ki mami kai ni senga ni rawa na kena thola titigo na ibua na kena liuta ki na be soko lotu kele ka ke mami sa kereki na buku na yalo ni liuta ki sa mai be ki muni na yalo bakatama ke na yalo bakatina ka solitigo ki na buku ke na lewa matau i takataka ni sabi ka tibikina na mataka ni kuwa i ki mami sa pakararapi be ki muni na ne mami kalu na wale buna no muni alondina bina wale buna no muni ndau kawaitaka na takataka ra kadibikina orna no muni talai na no muni lesi era tambeta na be indalana ra sirom na be toka itua galobi na wasa takusobi na mali wala turanga ndai na kena tuta gitu ngana takataka ni loma muni epiti turanga me lesu na mbula lesu be ki muni Beleta ingona ilesi lebuni salisi ke mabikina turanga na mataka binani kuwa. Safaka bena katekina na ethamuni. Sianga ni rawa na taka ni kiana vakadilabi na rarama ibite ndenda. Ni ke mamisaraba turanga na bikai ukutaka ubura. Waka usibi na loma ninga unandendre ke mamisa tigabu me ke mamithabu ikala wa nikina. Na ngauna turanga ya nalumo ubura ni ngauna ni marau na reki kena sautu. Yenda turanga. Ki mamisa tatau naka be kemuni na thakataka ni bingarabi na loma ni be songo lotu kete. Ken dua nandina levu me na pakatakilati ko na pakatao tioti ni ngauna. Sei koyo kemuni nga na buni kandina. Me pakanamata kino viti, me pakanamata kina ne mami matenitu. Me pakanamata kina na be kawatamata kete nga. Ken dua na kame na pakambimbita kina loma ni madhaongo. Kena madhao vitarabi. Na edha muni chisu ni oke muni atuda ketale mai na mate na no muni nganga sama ine mami nganga ni ke muni amai lia tamata turang membaleti ke mami ke memi sa bambau tena mataka ni kuwa me na paga yanga ta ke be soko lotu ke de vite ndai turang me na paga ndeo ta ke ndua nandina levu me paga rusai ki na baka mbuto ta ki na turanga na mbuto me paga de labina no muni rama turanga me sa para rama tekina ne mamimbula di ke muni sa bika di be na mataka binani kuwa bina ka pale buturanga na pe song lotu ke de vite ndai ki memi sa tambora be ke muni na thaka ni kena tutaki kena tholati ngalu tiko na kaubela tai da no muni bosa kai ke bando sa bia muria ndo kuni muria na loma mundo do tholanga na ndo kaubela tai ndo muria ena mataka binani ko ni bukana ne mamimbula ni bukana taka le buturanga rasa durikina da belu taka ne be song lotu e bite ndai turanga na kena tholati ngalu tiko na kaubela tai me ke mamimuri ke muni me mai baka totoko teki kina na mbula me bagai bakarau teki kina na mbula turanga belete ni ke muni na kalu bagai bakarau ena singa lebu binaka ni ko bina ba lebu turanga na no muni yalo dina bina ba lebu na no muni ndo toko na tunga na no muni lotu bako sibi verna no muni tamata rasa lesi rasa kadibi turanga mersa be lutaki na be song lotu ke de vite ndai na daga lebu turanga sabaka ni taki be ke muni ni ke muni na senga ni tu baka tiki kina ni ke muni na wano no turanga na lo ni mata muni mesa tunga kina na elo muni mesa tunga kina ni na baka tu dalinga tu na benga no kene na benga ngani masu sa tamba ni be ke muni turanga me baleta ni song lotu e vite ndai ni ke mami sa baka rabita ka be ke muni na ne mami kalo do na ngona ndendre ke mami sa baka na mata kina turanga ndai io ke mami yalo ndei ke mami yalo baka dengu ni ke mami kila ni ke muni tiko indua na kalo sane mami ni sane mami ndonro ne mami kalo ke muni sarawata na be ka ke nga senga ni indua na ka ndendre be ke muni sabaka ni na mataka ni ko turanga ni ke muni na buru ni mbula buru ni rarama ni na buru ni be baka to taki ena loma ni soko lotu waka resto ndai turanga ke mami na senga ni na dhuba kina turanga ke mami na sakitaka tiunga indua na yada kabi ke mami na nomuni bosa do baka redi chisu matua ko sa baka tege buna ena ke soma baka kina nom do baka bauta ena mataka ni ko ina vale buna nomuni yalo dina ina vale ku turanga be kalelebu ni sa baka basikata turanga na eda muni ena mataka ni ko sama iburu ni mbula sama baka takar tagi turanga ena mataka ni ko endo na ngau sama baka tambui sa baka tambui endo na ya wo turanga be singa moni tikina singa borwai mekilo viti mekilo buru ende indai ni senga tal nindo na ya te tuwa na mbula na ya muni ndo nga ena mataka ni ko mina vale muna no muni yalo dina ina vale muna be song lotu ke de vite ndai ke memi sa lai be ke muni ke memi sa masula ka be ke muni ena mataka ni ko turanga ni ke memi sa para bitaka nga be ke muni
na ne mami kalau tamagu ngori na bosa ni masu sa tambo ni biki muni na bika kani masu ke sa tambo ni na studio ni mai TV turangi ena mataka ni ko ke mami sa pa kanu nui ber na paro rongo ber na ke rongo te turanga na dua tala na ngau mai muri ena mataka bina ni ko turanga mesa buri buri ni bula kau tamai na be sereki ke na be bala bula ena mataka ni ko turanga di ke mami sa pa rabi biki muni na ne mami kalau ina bale na nomuni alontina ina bale na mataka ni kuwa sa dingo bina so ni masu sa dambo peke muni na ida muni chisu na ne mami turanga sa ne mami wakambula amen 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 sabi kita bagi tali tigo en yan mataka bina ni kuwa be kenda ta sangai sema tigo mai kila ni da be tini kan dua na kaloko kina tini karua na ngaune ni non da be masulaki kitu satu barawe na studio ni Mai TV na namba ni telefoni o kila sambi tu yani na telefoni dambe pakandua na tolu ndo vitu ndo diwa kina telefoni bi kawya kina Vodafone ya na diwa rua vitu walu vitu kina Digicel na vitu rua tolu diwa saiba diwa. For those who have just joined us this morning through either Mai TV or Facebook, if you do not understand what actually is happening this morning, first of all, I would like to greet you in the mighty name of Jesus. This is a program called Miracles Do Happen from 11 a.m. to 12 midday. We are of a service to you at the Mai TV studio. We have our invited guests from the two ministries, the denomination, from the AG Church, and the General Secretary of ANCF this morning. If you have any issue, if you want us to pray for you, if you are sick, from where you are tuning live from, or where you are listening from, you can connect to us this morning through the landline, which is 3317199, and the Vodafone number 927-4877. And we have a digital number as well, 724-3909. You can call us direct or send in a text. We are available at this hour to offer a service through prayer this morning. We come down the taltal ukila ni bidan text. Ko endo nangaw na sa sana na makikinoviti. Ukila ni nasyang indua takitaka na mataka ni kuwa na sa kuruseta tungo na nonda punoviti na maki babembaleta na draki o bombo te endua nangaw na binakanggo rawa talangan ni kimudaw na bibi baka taunde takikina baleta na yada daw may tusa na kitiko na maliwan ni tini kandua kina tini karua kuengko kasambera ko andu ni bisaw kibaka sarawan ni ruru na dangi marabu na wasa-wasa o baka bau tanaya ta talangan ko na bunga na singile budi ko bere ra paka rongo chumai rawat talangan ni tubi baya longa tagi ni sembera ni mbera na tabe ba tanra bibiti tu na tabe na magito kino biti ni kuwa na kalungo sembera ni mbera ni na rawa ni bisau tak na mataka ni kuwa au sura tamandanga na nimbula talatala KPY se tabanga na kareni ke muni bi pa longa tagi kina pambimbi di pa na mata sartungo biti na bida na ewa satu matanda en non tapunuan mata kabinani ko ina boleh tanga dona tumandanga mendarani zingo maro chungoi ni zangi elagundi na tigumai kele karua en vakasama ni ndasa vakasala tagi tigoi na vakasala nanda umuri tunga na nona ngonsal na vakasala zangi sala mai apa baro me pala baro tondo tu mai kami yan ngau na binakan tuan ni baro tagi nawanga ngau na ninra ki binak ko no ngai baro chu na ngau sali chu na rai iya ya ninda rai chu na baka sama ya wono ni chu tal na nor tu sok na tisipili ai tal no ya sa mata taliut ya ule shu tal mandangan ni basala en don weekend en da sa rongo tu ni basala da baro tagi kan en da na sing ni rawa ni leve se dalatea na kain dondo ni menan daw zakap. May pakanganan din ni bossing kalu ya, to na bossing kalu, satu ni industri bossing kalu.
ngona ka mo zakaba mbate me ro kine ni brador na kalungo e sira nda na maga me zakaba na kalu indona ka no kenda mandanga ba tikenda enda senga chuni zakaba na non deita te me pale i ko be varita ka ni tiko na ka endondo no me nongu i tabi o yau endina todo endondo me tiko na nongu i tabi sanga i tiko na non i tabi na ka na zakaba na kalu e toro mo endona va kasa mo kenda ndo mo kerebe bosote turanga ni bosote au o io na kalu ko e kalu ni bibo so endo bibo so de ko ye na kai bina kata na kalu me reda weekend na bibo tu no bibo tu nga bibo so ti sarro ko be so na ngone nda mai kere tu na bibo so ti changa na bibo so ti ana no na buturara na kalu no na yala na kalu o ya me bibo tu ni zakaba na kalu no na bibo so ti e po tu ye tu re ki nessa nango tu kai tu na mai tungo viti e na va kasamani langi sala ko tingmai ko wana no matu na kenda to no ina ital no tu na mari kana wasepa mari kana wasepa e ba madal tai tu no to sokna ti sei pel rakbinaka to wondo to do lom na kaubia ndusie tu vi kenda ngo ni satu na ba rau e ndo na kai tu lom ngo se ko na no ndambula ni ba mbota ndambula ba mbota non ta ba rau tamata nando dava koso tunga sindo na ba me taudok nsaka o ngo sa taudok e sen ena dau dava koso tunga e na lomo ni dava koso ka ndo ya dokina na vangi e na bono e tiku kina na kalu bono ya zaga ki no mbuli bo boto ken bale na itala no mai dai bola tamugori na nondo tu soko tiko chisu bata ke na tisepeli na ilaola ko ya amo de tiko chisu da reda mo de tiko chisu e tali tu nei talngo bate e vakatingo ningo narto sa la ko tiu kina sa liwa na vang sa teke wo toso mai na biau ke na wa katau loko ya e senga ni baya valata se baya rata natura o ko e mo senga artiste pe baka usara mo chundo ne yala longo arto vidi liu arto vidi muri to vidi sanango arto vidi sanango narto wasanga orto merto wakanda fora vina kana wanga and aloma ni vangi ke na wa to stabilize their boat in the midst of that storm. They cannot. So sin rawat. Ya. Nakaubia kaya ngo and aloma ni vangi ala ko tiga don mo kila na turang kamaram. There is no wind too strong and no waves too high that the Lord cannot. Hallelujah. Tala lebeke Ito ba tanang katulad na ilumutin klo nandino ko nalangi lagot ko mai yung ngau na tali weekend na bakarawi tu na klo ay siya ba sang bulka tolo ba binibina katak posa sartunga na klo ba kategi ko bango na ka zabuta na klo musu yai siya be Israeli pero ko iya sabaka amen kay tu no ko na bosa be check up ko ya kaza kaviko be Israeli ko ya kambuliko ka zabuta ko na bosa ko ka ko ni rere kay tu no ko tulu na ka ko ni rere ni wa boliko ni wa kalibi ko na zangu kene ko wotu tinge tu no ko sanuku ngona ngona bina ko weekend na ngaraba na klo ngona buni non dal lut ngona bune buno tagi tu kina ko speli na venga una ke dembelata na category 5 and a 4 mai nona zidi mai me ngai vagan ditaka endua asa kabiao endua ambuliao endua boliao endua kalibi na zangu ndua talanga au nona tiko na ngona bina amen rana tiki neru chekop na tiki ne vasa ul katolu tiki neru pe bango na tiki netolu ke lako na loma ni waso wasa na tiko bate ke iku e na loma ni udi wa ina sena ni lubudi amen ne go sanga no ngamenda vakan di taka ungaraba na kalu e nongu i vota na kalu ba kateki ko category 5 se category 6 en dona kalu ungaraba tiko na ngona na ngona ngona tale ni non da tiene van da kilao dio ken e vakan do tale ia sabaka ko chova sakaya ke sabuto ko na bosongo chekope o wa kavi ko Israeli wa mbuliko tukuno ko ya kako ni re awa boliko kalibi ko na zamu kedi ka toru ke tukuno ko sano ko na ngau na binango dana masu dana vakan ditaka kalu na bi marono e gas bi kenda anda semati uma na matakani ko au pa kambauta ni ko na katini ka ono ni singa bukelulu o bambauta ni ndua na ngau na ndonu ngau na binaka nangau ne baka no mondi tu ki na viti baka no mondi tu ki no burubura na nonda baka na nanu ki na beka era raida tu mai kanana magi tu ki no viti
o bang bau tingo indo na ngau na me kenda sema yani kina buana nonda kalu tabar bina vale bo bakar wata katal na bar bina kan na mai TV studio ni rawan ni baru tak ke indo na ngau na au rawan ni kai ni ngau na do weekend loma dia sane tini kapa pe kemuni sema sarti ko mai na lawi dake na lawi loma na lawi ra na esa no kandabu baka bibi na ya tu ya sawa bal malabu ya sawa sare dake ya sawa loma ke da sawa ra ena mata kan ku na bunoda ba kenda warong mekina au baka bote ningo endo na ngona binaka endo na ngona do weekend me kenda baka boya talekina na nonda biokani da sema biokani tale ena mata kan o kila ni sekani bera ni baka rota ki tungo endo na platform baru tak tu na ruana ilumuti ni kalau rosureti tiko mai ena mata kan ku ke to na bebuke masu tiko yani na bunoda ba kenda tiko kina rawani kenda sema mai ngoi to na ngona binaka me kenda sema Amen. Kendo na buna mo sema kina sema buana kalu. Taronga tu na pa matala na mata ni kuwa. E na ngauna ni dangi ngai irto be ngole age na tisebeli. Ya na ngauna ngarto sema kina bichisu. Kabi kenda na bolta boya marab. Tu bakan tu na dangi. Engai marab na waswas. Kema bala na buna dapat sema ti kumai kina na mata ni kuwa au sabi ba ungai titale. Na namba ni taleboni rausrangan yong gir mai kina. Ke baka o sa baka ungeti ngiri mai na tolu dua bitu dua diwa so baka tanga mena no mutek so baka mbauta na matanga ni kuwa na kalo e rawani biso taka nei lako kwesa sanga ni berra na matanga ni kuwa ke mro nei taltala na ilumuti ni kalo e vida na tek sa juga na matanga ni kuwa indua na marama mai nadula mai lambasa o salome kere tiko moko ya ke baka ni masula kina non to umbula na ngone kina bubale na matakan ko suri tikim ni matakan lebeki ke parani masul lagi matakan na maramo ko salome mai nadula mai lambasa kere tikim ko ke parani masul lagi matakan no tumbula ngone ke na bubale na matakan ni ko Naka wakale kuturanga na mataka ni singa ni kuwa na muni bande singa ni vetar tiko mai kina station ni TV se kina lotu singa ni vetar kina tomate taza ki tiko be muni na kalo ke tombole taka turanga na bio liba ongo turanga sa lobe to be muni na kerkere baleta na tau mate na kerkere me baleta na mata bubale na ngauna binaka ongo turanga ni gele tako so me vakila salo me na tiki nya ongo lutu na no muni baka zengu ni tako so na linga kau melo malangi me baka na kai kilai tani kina na bi baka dogota kina ngauna ni rendre naka baka levu tamangu au sa vauda na yalo zala ni bi baka tau bi mate tashi au sa zaburaka na kena waka tu mai nambula ngalana kina geting ya bana na sui na leve na biziku na ndrana bi ngata baka yandundua au baka toka mi mbula binaka na kau mana ni azai chisu sa dingomi na mbula binaka sa dingomi na tau doko kina mata bubale kasa baka binaka takina marau mena lobetinga kina na ezamuni mai zambori na ganga ni masu wakatu saitiko na wakatu tusa ka serigitiko na mbula ni mata bubale mai na dula mai lambasa na ngauna bina Kongo senga na yada tani na yada sakangani libe muni kuchisu na ni mami soro ka ni mami wakambula Amen. Tala kapai wai dua talanga na teks ado tiko mai na matakani kua o mere mai sueni ngo mai ta konrobe kera tiko moko na bulan ni bubale kina sasanga ni bi baka tora taki na mataka ni kua via zabutanga vi mere tala na osongoi nangone liwa kina na dangi wondo mai na ua sini vai rata natura na kanga ngai vai rata natura itu saka di tisipi ando mo saranga ni kadia vai rata natura mere vai rata nelo mo na mataka na kadia bona natura tu sa masu Musa raibe ke muni na kalo na mataka nendai. Mami alo baka diang ni ki mami kala ki mami kadibi ke muni na kalo sando wa kala na dalinga muni. Sa dabuti na dai mere in studio ngoi na singeli bende ndai na buno na lenga ke na nona ngangandre talinga turanga ke sema tiko mai na mataka ni kuai na dai chisu. To sa pakan ron royani ka serga na mbula binaka. Na loma ni mata bubale. Serga na mbole tu ke tu sapa kan bauta na kalu ni sengan dona kaendendre be kemuni sa sengan ni dona dangi sen dona wo me der da ke be kemuni sengan talangan dona bolem me lebu da ke be kemuni na kalu ene ava chisu ni so tabo na lomo ni mata bubal ni mer ene singele bende da keira talanga na bi mata bubal taliso kar so tabo batati ko na bolem batango mami sakadibo na nomo ni be bradingui ke mami sa dingoma pakatanga na kene sau ene punya da muni chisu na ibagambula ndonga Amen.
Tal leme ki endua talangana tax tikungo mai tua housing mai Lambasa o Alavia kere tikunga moko en vivaruta kini kalau en neto bubale kena non tumbula bakailabo en Matakanikuwa. Hallelujah. Hallelujah. Vinaka bakali turanga na mbula ni matapu bale ya. Ni mbole taki turanga ni adamu ni ochioba chare na kalau do bi bakarutaki. Ya wo vinaka ngo kitu sa kadiba turanga na bulu na loma ni matapu bale na kau ni ada chisu. Keto baka binaka ni lai tako sa turanga ni bakan dina taka verto ni sanga ni kawale na nomu ni masuti na ni mami kalau. Ni lai baka taka turanga ni adamu ni dina nga ochioba chare na kalau do bi bakarutaki. Sa kadiba mai na vanua dava tukina na ka tongan dreva na matapu bale ngo mai Lambasa turanga moni le bakan dina tagi ki moni ki na kalo inaka bakale usa sereki na baka deu sereki na todoko kadibi turanga na mate rai me rai di ki moni na ngauna bina kongo mai laveti na nganga ni masu baka tu saina kena baka tutusa senga na ada tani tamangu na ada sakngani le moni ko chisu na ni mami soro kan ni mami bambula amen kemrongan na talatala kila ni sana tumboki kanda tolo na ngauna na Matakanikuwa be kemuningan na bakarongo tikumai siangan ni nambera rawani na kemunin na bakau titunga mai na nomuni text itiko na tambane ni bingarabi na loman ni bingarabi na Matakanikuwa ka bingarabi tikumai na mataka me atau na kabi ka rani doso community ko na be kere ka ngandong garabi tu anikina na masu na be singa lebu kede tal kapewai nimbera ngani na mai daba na Matakanikuwa ndo pakala mandanga ndo na ka kemuni binakate me kemuni bibaunge tikina bir parong choko mai na Matakanikuwa o na no ti na rosa o pulo de fashion na wasetu na ti ni rosa o e va tu ni sarawata kokwa me rakaba se pagador de bika ela ko wosibita na nonda be kanda kere senda ba na nuken au ka tungo ki be kanda kina ngauna sarngan da bulan don mga tungo dona kana libu ni bolem-bolem tarikenda sa turau tu mandanga na bolem-bolem sanggai la ko tal timongo na daba e ba tumbura ba lebu tal na bolem-bolem nuinga ngao kena lomodo lebu ni lomodo de tungo ora tal kina tamat ya na kawia kayango abu ni buka zingo na kalu au kaya se leo buka daba na dangi se tumbu buka daba na ua se ndobir na dangi na wongori me lebu zake mai na kalu kanagara haleluya ya dabu tigo pulo o kayango erawat me buka dora wosi biasa mana be kainda kerea senda bagat nana nuken mana kako kerea lai na kako kerea lebu na kai tu wana kalu misota bigina mana katau zogarnya zawo no wana se lebu tu ngana kai renda kaba na kalu kina nombula konyo rere konyo lai wandi taka no bauta kali boti wana kalu tal lebek do mandangan bibaunge na Matakanikuwa na bika tu sa wagarita ko batetiko ngo singani sudu bina ka weekend na tangi tiki ngani na tuki na kloko tuku no ko utunga na Matakanikuwa ka na ndo rongo da ndo mo ndola na Matakanikuwa ona durwa ka ka Matakanikuwa te vita tu ro ko bina ka muto bi mate mo kilaki na no gilisles totok na tangi ngole mai sa to vital na ta ko ti sangon salanga ni no to so bola ka baleta tuku na te vita da buto sarawa na bosa e bina ka ngawe o ya motor buana kloko ngoi ngau na binaka mengai singani sudu rosa bukali manin Disemba sanda bokan donu ki ando viti vuana klo na buku ni nona mai tuki koso na turanga bokata ki koya nimber nimbasi ko mai nona sudu nona te gong amen bikem na ilumuti na kalo au tabuta sarchu na baka binaka lebu na Matakanikuwa okila ni ndu na ngau na marutaki kenda be sema titiwani kina na lomanya sane tin kaba na Matakanikuwa u dabutal tingana ban benaga pero tona bingara na mai TV na Matakanikuwa be kemuninga na parong tikumai au sabi palonga ngataki sianga ni kena itabatabongo ngona itiki-tikibu ni nonda sematana nonda mbula wakapuya na nonda biokani pakabusibi na ngau na satu matanda indua na ngau na kentana sianga ni kila na daba na pe minute na be sekondi kipa indua na bonua mikenda tada kina kabi kenda bol tambu tada kina ulu di bonua sa taka mai kina na nongu buke na Matakanikuwa kepa ndo na bona menda rabi kina rabi be chisu kepa ndo talanga na bona menda panu ni kina Matakanikuwa mai na studio ni mai TV turaki kito sa viva alonga ngate kina kepa ndo na bonua menda ngoli kina da ngole ngabi chisu mate kabi kenda na bola tambu do bare di chisu matua kosa teke buna
e na ngai sau matalanga kina sabang ni bina ka talitiko ani na mai TV studio e na matakani kua me adoba na ngauna kataraba ngai bakalunga te kente tiko na turanga ena mata bina kai tiko nga bwana kalon simina ni kwa bal ko tisu na wal ni lang kedenga no mu tabina bambauta no na tabina kaluna daga mana whatever problem, financial problem or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.